Seigneur, parle-nous ce soir au Dieu de grâce. Je prie que tu nous parles encore davantage au Dieu de capacité. Seigneur, au Dieu de grâce, je crois ce que tu es capable de réaliser, Père éternel. Nous croyons en toi, cher Saint-Esprit de Dieu. Merci pour ta présence au milieu de nous, Seigneur. Merci pour ta grâce. Merci pour ta puissance au milieu de nous, au Dieu de capacité. Seigneur, nous te sommes infiniment reconnaissants. Merci pour ce que tu es en train de faire en ces lieux. Bien-aimé, est-ce que tu peux prier? Merci pour ce moment, Seigneur. Parle-nous d'avance, au Dieu de grâce. Parle-nous davantage, au Dieu de capacité. Seigneur, nous sommes là pour toi, que tu nous parles. Que tu nous parles ce soir, que tu nous parles encore. Parle-nous davantage, au Dieu de capacité. Parle-nous davantage, au Dieu de grâce. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Manifeste-toi de grâce. Please don't take your spirit from me and restore the joy. Amen. Amen. Amen, amen. Amen. J'aimerais qu'on lise dans Day3 chapitre 4. I'd like us to read in the book of 2 Kings chapter 4. Day3 chapitre 4 verset 8. 2 Kings chapter 4 from verse 8. S'il y a une personne qui peut nous lire. Is there someone who can read? Day3 chapitre 4 verset 8, vous pouvez aller jusqu'au verset 11. Day3 chapitre 4 verset 8 à 11. 2 Kings chapter 4 from verse 8 to 11. Day3 4, 8 à 11. Un jour, Élisée passait par Sunem. Il y avait là une femme de distinction qui le pressa d'accepter à manger. Et toutes les fois qu'il passait, il se rendait chez elle pour manger. Elle dit à son mari, « Voici, je sais que cet homme qui passe toujours chez nous est un saint homme de Dieu. Faisons une petite chambre haute avec des murs et mettons-y pour lui un lit, une table, un siège et un chandelier, afin qu'il s'y retire quand il viendra chez nous. » Verset 11e. Élisée étant revenu à Sunem, se retira de la chambre haute et y coucha. Parole du Seigneur. Amen. Amen, amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour la parole de Dieu? Can we give a hand to the word of God? J'espère que c'est une histoire qui est connue de tous. I hope that this is a story that is known by everyone. Et je sais que ce soir, il nous est demandé de parler sur la nouvelle saison après la pluie. And we have been asked to speak about the... Est-ce que vous pouvez vous asseoir? Permettez-moi, on est déjà emporté. Sorry, let us have a seat. Alors, il nous est demandé de prier et de parler sur la nouvelle saison après la pluie. We're asked to speak about the new season after the rain. Et j'aimerais te dire qu'il y a toujours une nouvelle saison lorsque la pluie menace dans la vie d'une personne. And I'd like to tell you that there is always a new season when there is a rain La that vie comes in d'une someone's life. personne est caractérisée de deux saisons. The life of someone is characterized by a new season. Il y a la saison sec, There is the dry season il y a la saison de pluie. and there is a season of rain. La saison sec, ce sont des moments où la personne traverse le moment le plus compliqué de sa vie. The dry season can be characterized by someone going through tough times. C'est le moment où tu peux tout perdre. It is a moment where you can lose everything. C'est le moment où tout n'avance plus. It is a moment where nothing is going forward. C'est le moment où on se pose tant de questions. It is a moment where we question ourselves, On cherche même une orientation de la part de Dieu. seeking for direction from God. Et on ne sait même qui exposer nos problèmes. We don't know who to talk to Parce que nous traversons des moments secs dans la vie. because we are going through dry times, Et la tough Bible times. nous dit dans Day3 chapitre 4, And the Bible tells us in 2 Kings chapter 4, un jour, il y a un prophète Élisée, one day there was a prophet Elisha. il passait sur Sunem. He was going through Shunem, Il y avait là une femme de distinction. and there was a notable woman. Des fois, les gens disent la femme sunamite. Sometimes people say the Shunammite woman. La femme sunamite n'est pas le nom de la femme, The Shunammite woman is not her name, mais c'est la ville là où la femme restait. but Shunem is the town where the woman dwelt. C'est comme nous sommes en Afrique du Sud, It's like we are here in South mais Africa, nous sommes à Johannesburg. but we are in Johannesburg. Et c'est de la même façon aussi cette femme, And it is in the same way this woman, elle a été identifiée par le nom de la ville. she was identified by the name of Et the la city. Bible dit qu'elle passait, c'était une femme sunamite.
The Bible says that she was a Shunammite woman. Mais cette femme n'était pas une femme comme toute autre. But this woman was not like any other woman. Elle était une femme qui avait tellement de révélations She was a woman who had much revelation qu'elle a été même inscrite dans la Bible. that she was even written in the Bible, talked C'est about in une the Bible. femme qui a laissé de traces A woman who left a mark que son histoire nous inspire même aujourd'hui. so that her story still inspires us J'aimerais today. te dire que tu ne quitteras pas sur cette terre sans pour autant laisser des traces. I'd like to tell you that you will not leave this earth without Tu ne leaving a quitteras mark. pas sur cette terre sans pour autant qu'on parle sur toi. You will not leave this earth without leaving a La mark. plus grande chose que chacun de nous peut réfléchir quand nous sommes sur la terre, The biggest thing that we can reflect on here c'est on de earth comprendre sa mission. is to understand one's mission, Comprendre ce que tu es appelé à être. understand what you are called to be. Et lorsque tu comprendras ce que tu es appelé à être, And once you understand what you are called to be, Dieu amènera aussi la distinction dans nos vies. God will bring distinction in your life. J'aimerais dire à une personne ce soir, I want to say to someone today, lorsque tu es sérieux avec Dieu, when you are serious with God, Dieu sera aussi sérieux avec toi. God will be serious with you too. Mon père m'a toujours dit, My father always told me, tu sais que lorsque tu es sérieux avec Dieu, you know that when you are serious with God, Dieu peut te qualifier même l'endroit où plusieurs échouent. God can even qualify you in an area where many Parce que fail, Dieu aime les gens sérieux. because God loves serious Tu n'as people. pas besoin de plusieurs de prophéties pour être délivré. You do not need a lot of prophecy. Tu as juste besoin de comprendre ta mission sur la terre You just need to understand your mission on et de earth rester attaché à ce que Dieu t'a dit. and to remain attached to what God Chez told lui, you. je ne reçois pas tant de prophéties, I do not receive a lot of mais il y a prophecies, des paroles qu'il parle. but there are words that are Lorsque spoken. je m'accroche à ces paroles, And when I attach je vois des myself to the changements word, automatiques dans ma vie. I see an automatic change. Dieu, c'est un Dieu de gens qui sont sérieux. God is a God of people who are serious. Dieu, c'est un Dieu de gens qui demeurent fidèles à sa parole. God is a God of people who remains Tu faithful to peux His beaucoup word. tourner, God can change a lot mais of, si tu n'arrives pas à comprendre pourquoi tu as été créé, but if you are unable to understand why tu you vas were tâtonner created, partout. you will stumble. Pourquoi? Why? Parce que tu n'as pas encore compris. Because you have not Vous understood verrez dans le it. monde, You will see in the world, tout le monde veut être tout le monde. everyone wants to be like On est everyone. tous généralistes, We are all generalists, mais on n'est pas spécialistes. but we are not Et specialists. voilà pourquoi dans le monde, That is why in il y a the world, plus d'erreurs qui se commettent there are so many parce qu'on mistakes veut made être comme tout le monde. because we want to be like Mais everyone. j'aime la Bible. But I love the La Bible. Bible dit, The Bible cette says femme, this elle woman était une femme. was a woman, Mais on ajoute but they une add femme de distinction. a notable woman, a woman of distinction, Pas comme toute femme, not like any mais woman, une femme de distinction. but a woman of Cet homme est distinction. un homme de Dieu, This man is a man mais of pas God, comme tout homme de Dieu, but not mais like un every homme man de of Dieu de God, distinction. but a man of God Bien of aimé, distinction. le monde doit lire même au travers de nos habitudes. Paul est en train de dire, Paul is saying, je suis une lettre écrite I am a written qui letter doit être lise. that needs to be Ça read. veut dire, That nous means n'avons pas juste besoin de parler de prophétique et de quoi, we shouldn't just speak of the mais les gens prophetic, peuvent lire aussi au travers de nos comportements. but people can also see through their La Bible behavior. commence à définir la femme, The Bible begins by une defining the femme de woman, distinction. a notable woman. J'aimerais que Dieu t'aide I want you to, à être un chrétien distingué I want you to be a et distinctive à être Christian, une chrétienne distinguée. to be a distinctive Je Christian. suis en train de partir quelque part I'm getting somewhere, et je te demande de très bien m'écouter. and I'm asking you to Parce follow que me ce soir, carefully, because tonight, Dieu de la nouvelle saison being a new season, va faire quelque chose dans ta vie. it will do something in your life. Un jour, Élisée passait sur Sunem. One day, Elisha went to Shunem, Il y avait là une femme de distinction where there was a notable woman, qui le pressa and she persuaded à him accepter de manger. to eat some food. Et toutes les fois qu'il passait, So it was as often as he passed, il se rendait chez elle he would turn in there to eat some food. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, lorsque tu veux vivre when you want to live la nouvelle saison de la pluie, the new season of the rain, la première des choses, the first thing, tu dois être une personne d'empressement.
You need to be an impressive person. Une personne qui sait localiser A person who knows how to locate là où son miracle peut venir. where their miracle can come. Une personne A person qui a la révélation who has the de la revelation parole qu'il reçoit de Dieu. of the word that they are Et la receiving from Bible dit God. cette femme The Bible says this woman l'empressa impressed him, d'accepter à manger. persuaded him to accept some C'est-à-dire que food. cette femme, That means that this woman elle savait que la personne qui était devant moi knew that the person in front n'était of me pas une personne comme tout autre. is not a person like any Il other. était une personne différente. He was a different person. Voilà, elle a pris la décision That's how he took the de decision presser l'homme de Dieu to persuade the man of God afin de pouvoir entrer dans sa maison. in order to come into his house. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, il y a des fois que Dieu nous parle, there are times where God mais speaks to nous ne us, sommes pas sensibles à la voix de Dieu. but we are not attentive to the Il y a voice des of God. fois que Dieu cherche à nous visiter, There are times God seeks to visit mais us, nous ne sommes pas sensibles à la visitation de Dieu. but we are not sensitive to the visitation Pourquoi? of God. Why? Parce que nous sommes déjà remplis Because we are filled de doutes en nous. of doubt. On ne croit plus que Dieu peut faire. We do not believe that God can do Mais la something. Bible dit, But the Bible elle a says pressa d'accepter à manger. she persuaded him to eat some food. Et j'aime le verset 9. I love verse La 9. Bible dit, elle dit à son mari, She said to her husband, voici, je sais que cet homme look now, I know that qui passe toujours chez nous this is a holy man est un saint homme de Dieu. of God who passes by us regularly. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, cette femme n'a pas apporté d'autres choses à son mari, this woman did not bring doubt towards her mais elle a husband, frayé le chemin de la bénédiction à travers son mari. but she made a way for a blessing through her husband. Nous sommes dans les temps We are in a time où nous avons besoin de femmes qui peuvent créer des chemins de bénédiction dans leur maison, where we need women to create a way for blessings en in their apportant homes la lumière dans la maison. by bringing light in their Nous homes. sommes dans les temps de femmes qui ont la révélation We are in a time where women have the du revelation temps. of time. Les femmes qui sont capables Women who are able d'apporter des choses qui sont productives dans la famille. to bring things that are productive in their Cette femme, family. elle s'amène auprès de son mari. This woman goes to her Elle husband dit, and she says, cet homme this man qui passe tous les jours chez nous, who passes il by est us un saint homme de regularly Dieu. is a holy man of God. C'est rare aujourd'hui de trouver le saint homme de Dieu. It is rare these days to find a holy man of God. Why? Parce que le monde est rempli de titres. Because this world is filled with titles. Mais le monde n'est pas rempli de œuvres. This world is not filled with Nous works. sommes remplis de titres, We are filled with titles, mais pas de œuvres. but not the works. Nous voulons des gens, We want avant que people, tu me parles ce que tu es, before you speak about what j'ai you quand are, même la facilité de le voir. I'm able to see. Il dit cet homme, She says this man c'est un saint homme de Dieu. is a holy man Homme of de God. Dieu. Man Est-ce of que nous God. avons les saints hommes de Dieu aujourd'hui? Do we have holy men of God these days? Est-ce que nous avons les saints hommes de Dieu aujourd'hui? Do we have holy men of God these days? Est-ce que nous avons les saints hommes de Dieu aujourd'hui? Do we have holy men of God these L'homme days? de Dieu ne s'est pas présenté. The man of God did not present Malgré himself. que la femme avait la révélation sur lui. In spite of the woman having a Il n'a revelation pas about dit que him, je suis telle personne. he didn't say, I am such and Mais such la a femme person. pouvait voir. But the woman could see. Nous avons besoin de femmes aigles. We need women Les with femmes qui eagle peuvent vision. voir ce que leurs maris ne peuvent pas voir. Women who can see what Nous their avons besoin husbands des cannot hommes qui see. peuvent voir ce que leurs femmes ne peuvent pas voir. Men who can see what their Nous women avons cannot besoin see. des hommes, de femmes porteuses de la lumière de Dieu dans la famille. We need women who bring the light of God in their family. Lorsque tu reçois l'homme de Dieu, When you receive the man of la God, Bible dit, the Bible says, lorsque tu reçois un prophète de Dieu en qualité de prophète, when you receive a prophet with the tu title of a recevras prophet, la bénédiction. you receive a blessing. L'homme de Dieu The man of God est une entité spirituelle. is a spiritual entity. Elle peut apporter quelque chose de nouvel dans ta vie. He can bring something new in Et your ce que life. j'aime avec cette femme, And what I like about elle this n'avait woman, pas que la révélation de voir, she didn't only have the mais revelation elle to pouvait see, comprendre celui qui s'est présenté devant lui. but she could understand the person Je in front of her. prie que Dieu te donne la compréhension de comprendre. I pray that God gives you the Je understanding. prie que Dieu te donne la compréhension de voir. I pray God gives you the understanding to La see. forme de la perte de sang, The
The woman who was losing Elle her avait blood une révélation. had a La revelation. Bible dit, elle s'est dit à elle-même, The Bible says she said to ce herself, n'était pas elle, it was not her, c'était l'esprit qui était en elle. but the Spirit, Parce que la Bible dit, because the ce Bible n'est pas moi says, qui vis, it is not mais I c'est who Jésus qui lives, vit en moi. but it is Christ. Lorsque tu feras de ton corps l'habitation de l'esprit, When you will make of your body le the temple of the Saint-Esprit Spirit, t'orientera à de bonnes places. the Spirit will lead Le you to the right place. Saint-Esprit t'aidera à détecter l'endroit de ta bénédiction. The Spirit will help you to detect L'homme the de place Dieu, of la femme dit blessing. à son mari, The woman says to her cet husband, homme, this man c'est un homme, un saint homme de Dieu. is a holy man of God. Oh my God. Il est un saint homme de Dieu. He is a holy man of Des God. fois, nous voulons la nouvelle saison après la pluie. Sometimes we want to see the new Le season problème, ce after. n'est pas la nouvelle saison. The problem is not the new C'est season, l'attitude qu'on adopte après la nouvelle saison. but it is the attitude that we adapt Parce que to. des fois, nous venons chez Dieu Sometimes we come to God pour recevoir, to receive, mais pas pour donner. but not to Et give. nous venons de Dieu pour recevoir de Dieu, To receive mais from pas God, pour se positionner après la bénédiction. but not to position ourselves after the blessing. Il y a des gens que Dieu est juste avec toi à zéro. There are some people God is Il n'a with you même at pas the beginning. commencé à te le dire. He hasn't even Tu as started déjà compromis. blessing you, but you have already started Mais je te compromising. dis, c'est la nouvelle saison. And you're saying to yourself, it's the new Vous season. savez, j'aimerais dire quelque chose. I want to say something. Pour ceux-là qui sont en train de cultiver, For those who are cultivating, la nouvelle saison pour les cultivateurs, the new season for those who are cultivating, c'est la saison des moissons. it is a season of harvest. La nouvelle saison pour les cultivateurs. The new season for the Tu ne cultivators. peux jamais prétendre ou bien attendre une nouvelle saison You can never wait for a new si tu season n'avais pas semé. if you didn't sow. Comment tu peux attendre une nouvelle saison How can you wait for a si tu new n'avais pas season semé? if you did not sow? La pluie est pour d'autres une bénédiction, Rain for others is a d'autres pour blessing. une bénédiction. For others, Pour les gens qui ont semé, for those who c'est have une sown, bénédiction pour eux. it is a blessing for them. Et pour les gens qui n'ont pas semé, For those who c'est did une not sow, bénédiction pour eux. it is a Parce curse. que la pluie n'apportera absolument rien. Because the rain will bring nothing. Voilà pourquoi il est très important That is why it is de important semer. to La sow. première des choses, The first thing, lorsque tu veux expérimenter une nouvelle saison, when you want to experience a tu new dois te season, rassurer que tu as semé. you need to be sure that you sowed. Cette femme, This woman elle dit à son mari, says to her husband, l'homme qui passe, the man who il est un saint homme de Dieu. is coming is a holy Et elle ne man. s'est pas limitée là. She did not stop there. Cette femme, This woman Dieu la donne la révélation de s'aimer. gives revelation of sowing. Dis à son homme, She says to her husband, peut-on construire pour cet homme de Dieu can we not build for this qui ne man, rentre plus, mais qu'il reste dans notre maison? for him not to go back, but for him to stay in our home? La nouvelle saison après la saison de pluie, The new season after the season of rain c'est la saison des moissons. is the season of harvest. Parce que si tu n'avais pas semé, Because if you did not tu sow, ne peux jamais moissonner. you can never La harvest. pluie ne sera pas une bénédiction sur toi The rain will not be a si tu blessing n'avais pas semé. if you did not sow. Mais tu peux semer dans la prière. But not you can sow. Des fois, les gens traversent les moments les plus compliqués, mais tu ne pries pas. Sometimes you're going through a tough time, but you don't. Anne, Anna elle vient auprès de Dieu. came Et towards si God. tu me bénis, She said, if you je bless me, ferai cet enfant. I will Elle give this sera au child. temple. I will offer this child to the temple. Elle sera au temple. He will be in the temple. Elle commence à faire un vœu à Dieu She makes a avant promise d'espérer la pluie. before La waiting for pluie the était rain. la naissance de Samuel. The rain La nouvelle was saison après la pluie, the birth of c'est la Samuel. saison où quelqu'un se décide de s'aimer pour Dieu. The new season after the rain is the season when someone Amen. decides to sow for God. Mon père est là, il est témoin. My father was Lorsque there je as suis arrivé dans witness. ce pays, When I came into tout this l'argent que je trouvais, je s'aimais. Il était témoin. anything that I found, I would J'ai sow. fait à peu près 3 mois. I Je did about s'aimais 3 parce que months. j'étais poussé par l'esprit. I was sowing because I was Et led by j'ai the vu Spirit. comment Dieu a commencé à rémunérer. And I saw how God Tu ne peux jamais espérer la nouvelle saison. You can never hope for a new Si tu n'as pas semé, if you did not sow. quelle est ta
position lorsque tu espères la nouvelle saison? What is your position when you are hoping Est-ce que for tu a new pries? season? Are you praying? Est-ce que tu sais? Are you sowing? La femme ne s'est pas juste limitée là. The woman did not sow. Elle dit à son mari, She says to her, je sais que cet homme I know that this qui man passe tous les jours who comes by chez nous regularly at our home est un saint homme de Dieu. is a holy man of God. Faisons une petite chambre haute Let us make an upper room avec des murs. on the wall. Mettons-y pour lui un lit, Let us put a bed, une table, a table, un siège and a et chair, un chandelier and a lamp, afin qu'il se retire so he can turn in there quand il viendra chez nous. whenever he comes to us. La femme propose la chose qui peut amener la lumière dans sa vie. The woman proposes something that can bring light in her life. Cette Dark into her femme, life. elle This était woman stérile. was Elle barren. avait besoin d'une bénédiction She needed qui a n'est pas blessing, tout autre, not mais la like any other, bénédiction de l'enfant. but the blessing of a child. Elle commence d'abord à s'aimer. She begins by sowing. Elle dit si on peut construire pour cet homme de Dieu, elle a droit de la tête. She says if we can build a place Mais for la us to question à se poser, but the question to ask, cette femme pouvait construire à côté de sa maison. this woman could have built next to her Elle house. peut construire dans sa maison. She could have constructed within Mais elle her peut house, faire construire but she built sur sa maison. above her house. Lorsque nous lisons la Bible, When we read the on Bible, doit la lire avec les yeux prophétiques. we need to read it with prophetic Elle n'a eyes. pas construit à côté. She did not build next to Elle n'a pas construit dans sa maison. She did not build Mais within, elle construit sur sa maison. but she built on top of. Lorsque tu donnes la première place à Dieu, When you give the first Dieu se place to décide God, aussi à t'honorer. God also decides to honor La you. Bible dit, The Bible Dieu says ne partage jamais sa gloire avec une personne. God does not share his glory Vous with savez people. pourquoi? You know why? Cette femme avait la révélation. This woman had the Elle revelation. construit. She built, Et l'homme de Dieu était content. and the man of God was Il happy. dit, He says il doit commencer à rester ici. he must start beginning to dwell there. Rester ici. Dwell there. Amen, amen. Cette femme This woman n'avait pas juste construit la maison. did not just build a room, Mais cette femme but this woman avait bâti le trône de Dieu dans sa maison. built the throne of God in Elle her avait home. bâti le tabernacle de Dieu dans sa maison. She built the tabernacle of God in her Elle a home. bâti la présence de l'Éternel dans ta maison. She brought the presence Tu of dois God in her beaucoup home. veiller dans ta vie de bâtir la présence de Dieu tous les jours dans ta vie. You need to watch that you build the presence of God David every day. pourrait dire à Dieu, She could have said to God, Seigneur, ne retire pas ta présence à moi. David said to God, Lord, do not withdraw your presence from me. Do not withdraw your spirit from me. Elle a bâti d'abord. She built first. Elle a construit d'abord. She built Parce qu'elle avait besoin de la pluie. because she needed the rain. Nous sommes de ceux-là qui parlent beaucoup, We are of those who speak a lot, mais nous ne faisons rien. but we do nothing. Nous ne prions pas. We do not pray. Nos heures de la télé dépassent nos heures de la prière. The hours we spend in front of the Nos TV heures de distraction dépassent nos heures de concentration. are more than the hours we spend in Elle prayer. avait une révélation parce qu'elle était une femme qui était intime à Dieu. She had a relation because she La personne qui peut comprendre was cela, c'est celle qui est remplie de l'esprit. someone who understands it is only someone Je who is prie que filled. Dieu te remplisse de son esprit. I pray that God fills you with Afin His que Spirit, tu comprennes la destinée ou bien l'origine ou bien tu comprennes là où la bénédiction peut entrer dans ta vie. in order for you to understand where the blessing can enter your Et life. elle fait cela. And she did that. L'homme de Dieu touché par cette œuvre. The man of God touched by this woman. Élisée étant réveillé soudain, Elisha says that she se retira dans la chambre haute et coucha. he withdrew into the upper room and he said, Écoutez, listen, c'était pendant les moments les plus compliqués de sa vie. it was during the toughest times of Je her life. prie I que les pray moments difficiles ne soient pas que les moments difficiles. that your tough time they'll be your toughest. Que ce soit le moment où Dieu te donne une révélation pour lui. But let it be times that God gives you Le moment où revelation. Dieu te donne des orientations de ce que tu dois faire pour sortir de là. Moments where God gives you direction in order for you to Parce que come out. notre Dieu, c'est l'unique Dieu qui est le même. Because our God is the only one who Mais resists. Dieu nous promet que je souhaite que tu prospères à tous égards. But God promises that He wishes for us to promise in all things. Et que ça se dit, il y a un temps pour toutes choses. Just that there is a time for everything. Il y a un temps où tu peux pleurer. There is a time where you can Mais tu ne peux pas demeurer dans ces pleurs tout au long de ta vie. but you cannot dwell in Tu dois prier que Dieu te donne l'orientation You need to
pray for God to give you de direction. ce qui peut faire à ce que tu sors dans cette situation. In order for you to come out of Lorsque this vous lisez la situation. Bible, When you read the vous verrez que Bible, cette révélation ne te va venir de son mari. you will see that revelation will not come from her Mais husband. le mari s'est juste accroché dans la vision de sa femme. But the husband just attached to Parce the que la wife's bénédiction vision était pour tout le monde. because the blessing was for everyone. Amen, amen. Nous avons besoin de gens sensibles. We need people who are sensitive. Lorsque tu veux une nouvelle saison après la bénédiction, When you want a new season after the blessing, tu dois être une personne qui sait comment s'aimer. you need to be a person who knows Lorsque how nous to parlons de sow. la sémence, When we talk about nous this, ne parlons pas juste de ce qui est matériel, we do not talk about what is même material, ce qui est de notre intimité à Dieu. but we talk about what refers to the intimacy with God. Amen, amen. Même ce qui est notre intimité à Dieu. We refer to what is our intimacy Et with elle God. avait l'esprit prophétique sur elle. And she had the prophetic Parce que spirit. l'unique personne qui peut voir ça, Because the only person who c'est can une see personne it qui a la révélation is spirituelle. someone who has spiritual revelation. L'homme de Dieu touché par cette réaction. The man of God touched by this Et revelation. Dieu commence à changer maintenant les choses. And now God begins to change. La saison sec commence à changer. The dry season begins to Dieu change. commence à l'introduire dans la nouvelle saison. God begins to introduce him to the new season. Et Élisée dit à Gazi, Elisha says to Gehazi, son serviteur, his servant, appelle cette tsunamite. call this Shulamite woman. Gazi l'appela. When he had called Elle her, se présenta devant lui. she stood before him. La nouvelle saison après la pluie, The new season after the c'est la saison où Dieu se souvient de nos œuvres. is the season where God remembers our works. C'est la saison où Dieu se souvient de nos œuvres. It is the season where God remembers Parce our qu'il y a une works. femme dans la Bible, When a woman in the Bible, dans Actes chapitre 9, in Acts chapter 9, elle s'appelait Dorcas Abita. she was called Tabitha. Cette femme She said a été récompensée au travers de ses œuvres. she was rewarded because of her works. Tu dois beaucoup tenir compte de tes œuvres en tant que Dieu sur la terre. You need to be aware of your works when Parce que you nos are, œuvres parlent. because our works. La Bible dit chacun de nous sera rétribué The Bible au says travers de ses œuvres. we will all be rewarded. Ça veut dire que for les our- œuvres que tu fais aujourd'hui, That means that the works you c'est do ce qui fera à ce que Dieu will make sure that annonce une nouvelle saison dans ta vie. will do such that God will announce a new season in your Vous life. vous souvenez aussi de Mardoché. Remember Mordecai? La Bible dit, The Bible says cette nuit-là, le roi n'a pas pu dormir. that night the king could Et not il ouvra le livre des souvenirs. and he opened the book of La nouvelle remembrance. saison après la pluie, The new c'est season la saison où Dieu ouvre le livre des souvenirs pour ta vie. is the season where God opens the book of Et Dieu commence à te remembrance. récompenser au travers de œuvres que tu as battues sur la terre. And God begins to reward the works that you do on earth. Tant que nous sommes sur la terre, As long as we are on earth, nous devons contrôler nos œuvres. we need to be aware of our works. Il appelle son serviteur. He calls his servant. Que peut-on faire à cette femme? He says, what can we do for Parce que l'homme de Dieu était tourmenté. the man of God was tormented. Des fois, nous n'avons pas juste besoin qu'il impose la main sur nous. Sometimes we don't need him to lay his hands Des on us. fois, les œuvres que nous commettons à côté d'un homme de Dieu, c'est une bénédiction. But the works we do next to the man of God are a Cette blessing. femme, And this woman, Élisée, Elisha, s'est souvenu. remembered. Il y a Gazi. He says to Après Gehazi, cette femme, call this woman. elle se présenta devant lui. She stood before him. Et Élisée dit à Gazi, And Elisha says to Gehazi, dis-lui, say now to her, voici tu nous as montré tout cet empressement. look, you have been concerned for Ce qui veut dire, care, which means tu nous as montré tes bonnes œuvres. you have shown us your good works. Et en récompense, And as a elle reward, répond, peut-on faire pour toi? Faut-il parler pour toi au roi ou au chef de l'armée? he says, what can I do for you? Do you want me to speak on Ça your n'était pas behalf? ça ce que la femme désirait. That is not what the woman desired. Mais elle dit, que faire pour elle? He says, what can I do? Gazi répondit, Gehazi elle answers, n'a point d'enfant. she does not have a Cette femme n'avait pas d'enfant. This woman did not have Mais children, elle savait comment activer but she knew la nouvelle saison dans sa vie. the new season in her Vous life. savez une chose, You know one thing, prophétiquement parlant, prophetically speaking, la Bible dit, the Bible le says Fils de l'homme the Son of Man n'a pas d'endroit pour poser sa tête. does not have a place to lay his Celui head. qui est béni, c'est quelqu'un qui prend la révélation de bâtir l'endroit pour le Fils de l'homme. And the one who is blessed is one who takes him in charge. Et Élisée était la représentation de Christ. Elisha was a representation of Christ. Et cette femme, And this elle woman, n'avait pas un fils.
did not have Or a la son. Bible dit, But the Bible celui qui est un fils the a la one who vie. has a son has life. Elle manquait que la vie. She lacked it. Je prie que Christ qui est la vie entre dans ta vie. I pray that Christ will Afin guide qu'elle you annonce une nouvelle saison. in order for him to announce a new season. Afin qu'elle annonce une nouvelle saison. In order for him to announce a new season. Lorsque Christ qui est la lumière entre dans ta vie. When Christ was the light comes into your life. Élisée était la représentation du royaume de Dieu dans la maison de cette femme. Elisha was representation of the kingdom of Tu God. peux que vivre une nouvelle saison dans la vie. You can experience a new season. Lorsque tu fais rentrer le royaume de Dieu dans ta vie. You can only experience a new season in your Parce life que c'est lui qui a le royaume. when you bring the kingdom of God in your life. Because the one Je vais dire à une personne ce soir. I want to say to La you, nouvelle saison vient de s'annoncer dans ta vie. the new season has just Je vais announced. parler en tant qu'un fils du prophète. I want to say La nouvelle saison vient de s'annoncer dans ta vie. the new season has just announced. Dieu du ciel va déverser à plus de bénédictions dans ta vie. Was to pour out the Et ta rain. vie ne sera jamais la même. Your life will never be the Parce same. que toi, Because tu you étais stérile. Mais Dieu vient de décider une nouvelle saison dans ta vie. to announce a new season in your life. Lorsque la nouvelle saison s'annonce, When the new season announces, Dieu fait cesser les contestations. God stops contest. Dieu répond aux réponses inconnues. God answers unanswered questions. La nouvelle saison, The new Dieu season, répond aux réponses qui tourmentent complètement nos vies. God answers the questions that are tormenting our lives. Why? Parce que nous avons fait appel à lui. Because we have called unto Him. Nous devons être les seuls qui font appel à la présence de Dieu dans la vie. We need to be a part of those who call upon the Parce que la presence of présence God. de Dieu, c'est ce que nous désirons. Because the presence of God is Elle dit what we desire. construisons She says, let us une build place a place pour cet homme. for the saint. Car il est un saint homme de Dieu. Because He is a holy Mais man. vous pouvez voir comme nous sommes là. But that you can see as we are, Dieu peut te bénir God can bless you au travers de ce que tu peux aussi faire pour ce ministère. through what you can do for this ministry. Amen, amen. Parce que c'est là où Dieu descend. Because that is where God comes from. Quelque chose s'émet dans la présence de Dieu. Dieu récompense toujours. Something sold in God's presence, He always rewards. Que de perdre dans le monde. Rather losing the presence of God than to lose in the world. Et même dans la présence de Dieu, on ne perd pas. In the presence of God, you never Dieu nous lose. récompense toujours. God always rewards. Je prie que la nouvelle saison sorte dans ta vie ce soir. I pray the new season may be announced in Tu your life. traversais la saison du soir. You are going through the Je night. prie que Dieu te fasse entrer dans la saison du matin. I pray that God may bring you into La the Bible world. dit, The Bible il y a un says soir et il y a un matin. there is a Ça veut dire que le soir, c'est le moment où tu es au fond de tes pensées. C'est le moment où tu vas enterrer. C'est le moment où on est en train de partir avec toi pour t'enterrer. the moment where you Et are tu dois croiser celui qui a la résurrection. but you will need to La leave nouvelle the saison dans ta vie, c'est une saison de résurrection. new season is a C'est season une of saison resurrection. où Dieu vient ressusciter ce qui est enterré. It is a season where God resurrects what was dead. Et ce que j'aime avec la Bible, And what I like with the la Bible, Bible dit the Bible says qu'il y a un soir there was an et il y a un matin. and there was a En woman. fait, tu sais pourquoi? You know what? Parce que le matin, Dieu renouvelle que sa bonté. Because in the morning God renews His goodness. Ce qui est bien avec le matin, What is good Dieu in the morning, renouvelle sa bonté chaque matin. God renews His Ce mercy. qui est bien avec la nouvelle saison, c'est la saison où Dieu se décide de renouveler sa It bonté. is the season where God decides to Est-ce que renew. je parle à une personne ce soir? Am I C'est la saison où Dieu se décide de renouveler sa bonté. It is the season where God decides to renew His goodness. Dieu In te the dit, season of the ne morning. se souvient pas aux événements passés. God is saying, forget about the Et te dit, voici, je vais tracer une nouvelle route He says, here I am making dans a le new way désert. in the desert. Je voudrais dire à une personne ce I soir, want to say to someone, Dieu va tracer une nouvelle route. God will make a new way. La nouvelle saison après la pluie, The new c'est season la saison où Dieu prend une nouvelle route dans ta vie. is the season where God C'est la takes saison away. où Dieu te donne une nouvelle identité. It is the season where God Je gives prie you ce soir que Dieu t'accorde la nouvelle identité. C'est la puissance de Jésus-Christ. new identity in the mighty name of Jesus. Fini le temps de plaire. It is the end of the time Et of lorsqu'on Christ. s'approche auprès de la femme, And when he came to the woman, Gehazi dit à Élisée, Gehazi says to mais tu her, sais qu'elle n'a pas d'enfant. you know, she doesn't have children. Cette femme manquait la vie. This woman lacked Parce que l'enfant est la vie d'une mère. because the child is life L'enfant for est a la vie mother. d'un père. Child is a life for a father. Ma prière ce soir, My
prayer tonight c'est Dieu amène la vie là où la mort était dans ta vie. is that God brings life where there was death in your life. Ma prière ce soir, My prayer tonight, que Dieu apporte la vie là où la mort manque. may God bring life. Je suis en train de dire à une personne, I am saying ma prière ce soir, my prayer tonight, oh Dieu récompense tes efforts. God may reward your efforts. La nouvelle saison après la pluie, The new season after c'est la saison où Dieu se souvient de nos efforts. is a season where God remembers our efforts. Tu as bâti seul, You built alone. tu as vu ton empressement dans le ministère. God has seen your Tu as commencé même par partenaire. You started without any partners. Nothing. Un jour, One day, Dieu commence à se souvenir de ses œuvres. God begins to remember Et His. ce sont les gens qui viendront dire que tu as touché au fétiche. And these are the same people who will say that you have Amen, amen. touched witchcraft. Le plus grand fétiche, ce n'est que notre Dieu. The greatest witchcraft is our God. Parce que c'est un fétiche qui garantit. Because this is a witchcraft that is guaranteed. La Bible dit la même chose de l'Éternel, elle enrichit. The Bible says that Elle this fait is suivre aucun riches chagrin. and is not followed by sorrow. La nouvelle saison après la pluie, The new season c'est la after saison rain où Dieu se souvient de nos efforts. is the season where God remembers our Cette efforts. femme a fait l'effort This woman made an effort de bâtir la maison pour l'homme de Dieu. to build a house for the Peut-être que God. c'est tout ce qui restait comme argent. Maybe that's all she had left. Bâtir aujourd'hui une maison à l'étage, ça coûte. A double-story home Mais la is gloire est costly, tout. but she gave Parce qu'elle everything avait besoin que tu apportes la vie. because she knows that Je voudrais dire à une personne ce soir, I want to say to someone tonight, lorsque tu donnes tout ton corps à Dieu, when you give your entire body to God, tu lui dis mignons son pour la vie. you say everything for you. Dieu God se décidera de te récompenser. will decide to Je reward you. voudrais dire à une personne, I want to say to someone, la nouvelle saison après la pluie, the new season c'est la after saison où Dieu va tracer la route dans le désert. is the season where God will make a way. Ne désespère jamais. Do not be La hopeless. Bible a dit, The Bible says, fortifie-toi strengthen et yourself, prends bien courage. encourage yourself, Parce que courage. même dans l'ombre de la vallée de la mort, Because even in the Je shadow suis of the avec shadow toi. of death, I am le bien avec Dieu, the good thing with God. lorsqu'il te fait la promesse, When He makes a il promise, reste fidèle à cette He promesse. remains faithful to that promise. Et lorsque vous lisez la Bible pour chuter, And if you read the Bible to que faire pour elle? what can I do for her? Géhazi répondit, Gehazi mais elle n'a point answers, de fils, she does not have a et son, son mari est vieux. and her husband is Alléluia. old. Pendant que j'étais en train de méditer sur ça aujourd'hui, When I was meditating on je me this disais quelqu'un today, qui est vieux, I was saying someone who is old qui devient productif. is someone who is impotent. Cet enfant certainement This est child venu sous la vertu de l'esprit. came through the Holy Spirit. Came Parce through qu'il the dit, Holy Spirit il because est vieux déjà. he is Et il old. dit cette même époque, And Gehazi said at that moment, l'année prochaine, about this time next tu year, embrasseras un fils. you shall embrace it. J'aimerais te dire cette même époque, I want to say about l'année prochaine, next Dieu year, va te faire, tu vas faire une forte visitation dans ta vie. God will visit you mightily, Mais tout dépend de ta foi. but it is all dependent on your faith. Parce que la Bible a dit, Because the Bible la says foi est une ferme assurance. faith is a firm Une assurance. fermeté dans l'assurance. A firm assurance. Dieu t'a fait des promesses, God has made mais il promises, reste fidèle à ses promesses. but He remains faithful to His promises. Dieu reste fidèle à ses promesses. God remains faithful to His Dieu promises. reste fidèle à ce qu'il a dit. God remains faithful to what He has said. Mais il est question d'avoir la révélation. But it is about having a Je vais revelation. dire à une personne ce soir, I want to say to someone, la nouvelle saison après la pluie, the new season c'est la after saison où Dieu accomplit ses promesses. is the season where God fulfills His Est-ce que promises. quelqu'un m'entend? Is someone La nouvelle saison après la pluie, the new c'est season la saison où Dieu accomplit ses promesses. is the season where God fulfills His Parce que promises. lorsque la Bible dit, Because the Bible says il n'est pas un homme pour mentir, He is not a man to il est fils de l'homme pour se repentir. be the son of man to Dieu repent. accomplira ses promesses. God will fulfill His promises. Dieu va accomplir ses promesses. God must fulfill His promises. En réalité, Dieu va accomplir ses promesses. God will, Et il restera fidèle dans ta vie. and He remains faithful. La nouvelle saison, c'est la saison où Dieu se décide d'accomplir ses promesses. Is the season where God decides to fulfill His Je promises. vais répéter encore pour dire, I want to repeat la this. nouvelle saison, c'est la saison où Dieu se décide d'accomplir ses promesses.
The new season is a season where God decides to fulfill His promise. La nouvelle saison, c'est une saison où Dieu accomplit The new season is a season where God des fulfills promesses. the promises. C'est la saison où Dieu se souvient des promesses. It is a season where God remembers His Il a promises. parlé. J'aimerais te dire qu'il reste fidèle. I want to tell you that He remains faithful. Il a parlé, mais je te dis qu'il restera fidèle. He spoke, but I'm telling you that He remains faithful. Il a parlé, je te dis qu'il restera fidèle. He has spoken, but I'm telling you that Dieu He a remains parlé, je te faithful. dis qu'il restera fidèle. God has spoken, but I'm telling you that He remains Ce faithful. n'est pas parce que ça ne s'accomplit pas que Dieu ne parle pas. It is not because it hasn't come to pass that God does not speak. Mais il va le faire. He will do it. Le Dieu que nous avons crié, The God that we believe in, le Dieu de mon Père, il va le faire. the God of my Father will do it. Il va le faire ce soir. He will do it tonight. Il me l'a promis pendant que je venais, il va le faire. He has promised me on my way here that He will do it. Il va le faire ce soir. He will do it tonight. Ne sois pas en train de me sauver, mais sois concentré. Do not be distracted, but be Parce que moi, je te vois concentrated. maintenant différemment. Because I'm seeing you Il va different. le faire. Il He va le will faire. do it. Tu as trop combattu. You are fought against. Peut-être que tu n'avais pas compris ces choses. Maybe you didn't understand Mais these Dieu va le things, faire. but God will do it. Il va porter la vie dans ta vie. He will bring life to your life. Nous voulons prier ce soir. We'd like to pray tonight. Nous voulons prier ce soir. We're going to pray tonight. Dire à Dieu une nouvelle saison dans ma vie. Say to God, a new season in my life. Aide-moi Help me que je sois cet homme qui est capable. that I may be this man who Que je is sois cette able. femme qui est capable That I may be that woman who is de able comprendre là où la bénédiction arrive dans ma vie. to understand where the blessing is coming in my Que je life. sois cette personne sensible. That I may be the person sensible. Que je sois cette personne qui sera une bénédiction. That I may be the person who's going to be a blessing. Que je sois comme cette femme sunamite That I may be like this Shunammite woman qui sait quoi donner pour s'accrocher des miracles dans sa vie. who knows what to give in order to attach to the blessing in her life. Est-ce que tu peux prier? Dis à Dieu, Seigneur, aide-moi, aide-moi. Can you pray Aide-moi. and say, Lord, J'aimerais help être comme cette femme, capable de créer le miracle, capable de faire que ce que le miracle soit créé. I'd like to be Que like je this sois woman cette femme. Est-ce que tu peux prier? Est-ce able que to tu peux make prier? miracles happen. Est-ce que tu peux prier? pray? Est-ce que tu peux prier ce soir? Can you pray tonight? Aide-moi, Seigneur. J'aimerais Say, help pas me, Lord. m'éloigner. Aide-moi, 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 Help me, aide-moi, Lord. aide-moi, aide-moi. Que Help Dieu me. t'aide, que Dieu t'aide, que May Dieu God t'aide. help you. Que tu ne perds pas la foi pendant That les you temps will not lose compliqués. faith Que tu in sois your tough attaché à ce times. que Dieu veut faire. Que That tu you sois may do what attaché. God wants Que you tu to ne do. sois pas Dieu. That you Que may be Dieu t'aide. attached. Malgré le temps compliqué, mais que tu restes. May God help you in spite of the tough Prie, times. prie. Pray. Que Dieu t'aide, que Dieu t'aide, que Dieu God t'aide, que Dieu help t'aide, you. que Dieu t'aide. Que Dieu t'aide, que Dieu t'aide, que Dieu t'aide, que Dieu t'aide, que Dieu t'aide. Être une personne vraie. Que Dieu t'aide à ne pas sauter. Que Dieu t'aide complètement. Shabria Kabrasa Kamayasa. Mayarosa Bababababababasa. Que Dieu t'aide à cela, que Dieu t'aide à May cela. God help you in Que Dieu that. t'aide à être comme cette femme. May God help you to be Que like Dieu this t'aide à woman. être comme cette femme. May God help Que you to tu be like te this chantes à woman. cela. Que Dieu t'aide à être comme cette femme. May God help you to be like this Que woman. tu sois cette personne capable. That you may be this person who is able. Je crois ce que tu es capable. Seigneur, aide-nous, aide-nous. Dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Écoutez. Listen, Ce soir, tonight, Dieu est en train de visiter la vie d'une personne. God is visiting somebody's life. Ce soir, Dieu va visiter la vie d'une personne. Tonight, God will visit somebody. Est-ce que quelqu'un peut croire à cela? Can someone believe that? Dis à Dieu, Seigneur, j'aimerais être sensible. C'est mon dernier sujet de prière. De recevoir la bénédiction de la part de Dieu. Prions dans le nom puissant de Jésus-Christ. Éternel Dieu, aide-nous, Dieu de grâce.
à ne pas rater, à ne pas rater, à ne pas rater, à ne pas rater. Seigneur, je prie que tu nous aides, autres de grâce, d'être sensibles, de reconnaître les voix de nos bénédictions, Seigneur. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nous t'avons ainsi imploré, Père. Aide-nous les dieux de grâce, Seigneur. J'aimerais que tu nous aides à cela, Père. Être sensible, Père éternel, à la bénédiction, aux voix de la bénédiction. Être sensible au Dieu de grâce. Être sensible au Dieu. Être sensible au Dieu des puissants. Jésus, que tu nous aides. Aide-nous ce soir, Jésus. Être sensible au Dieu, Seigneur. Être sensible à la bénédiction. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Nous t'avons ainsi imploré, Père. Ainsi nous disons Amen. Est-ce que tu peux acclamer pour la gloire de Dieu? Est-ce que tu peux acclamer pour la gloire de Dieu? Can you give a hand to the glory of God? There is power in your name. Miracles happen in your name. As we lift our voices, praise, it's you that I see. It's you that I see. At the center of the earth, it's you that I see. It's you that I see. There is power in your name. Miracles happen in your name. Jesus. As we lift our voices, praise, it's you that I see, only you that I see. You are big, bigger than the biggest. You are strong, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are great, greater than the great Lord. You are big, bigger than the biggest. You are strong, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are great, greater than the. You are big, bigger than the biggest. You are strong, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are great, greater than the great. You are bigger, you are bigger, bigger than the big. Stronger, stronger than the strong, higher, higher than the. You are great, you are great. I said you are big, you are bigger, bigger than the biggest. You are strong, stronger than the strong, higher, higher, higher than the. You are great, you are greater, greater than the. You are big, you are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strong. But you are higher.